Эпиргэ Саха сирэ информационнай биэри киһиҥэ таһаартын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө киэһэннэн. Маҥнай бүгүҥҥү биэри сүрүн сонуннартан билсиҥ. Республикаҕа сааскы халааҥҥа уонна сайыҥҥы баһаарга бэлэмнэнэр үлэ күүстээхтик барар. Сунтаарга анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьар уолаттар дьиэ кэргэттэригэр көмө үлэ тиһигин быспакка ыытыллар. Саха норуотун суруйааччыта Василий Егоров Тумарча 90 сааһынан литература түмэлигэр истиҥ иһирэх көрсүһүү буолла. Искусство классическай үҥкүү хайысхатын ситиминэн хореография проект бу сайын Горнайга үлэтин ыытыаҕа. Саха сирин сэттэ спортсмена Европаҕа мас тардыһыы чемпионатыгар кытта барарга Арассыыйа сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирдилэр. Ил Дархан республикаҕа коррупцияны утарар үлэҕэ координационнай хамыһыйа сүбэ мунньаҕын ыытта. Мунньахха коррупцияны утарар буруйу оҥоруу үлэ түмүктэрин уонна 2021-2024 сылларга эрэгийиэҥҥэ былаан туолуутун кэпсэттилэр. Ил Дархан быраабы харыстыыр уонна кэтиир органнар үлэһиттэригэр махталын тиэртэ, үүнэр көлүөнэни ыччаты кытары уонна урбаан эйгэтигэр тустаах үлэ барбытын бэлиэтээтэ. Билигин үлэни өссө күүһүрдэри, коррупцияны утары охсуһарга саҥа ньымалары туһаныахха наадатын эттэ. Республикаҕа сааскы халааҥҥа уонна сайыҥҥы баһаарга бэлэмнэнэр үлэ күүстээхтик барар. Арассыыйа уу ресурсаларын салаатынан быйыл федеральнай бюджеттэн 54 миллион субвенциянан 16 миллион солкуобай кэриҥэ үп көрүлүннэ. Билигин Саха сирин өрүстэрин кэтээн көрөр үлэ барар. Маны тэҥэ Арассыыйа гражданскай оборонаҕа ыксаллаах быһыыга-майгыга миниистирин Александр Куренков салайааччылаах бырабыыталыстыба хамыыһыйатын мунньаҕа буолла. Манна содулу кыччатар туһуттан сааскы халааҥҥа уонна баһаарга бэлэмнэр үлэни күүһүрдэри эттэ. Биһиги республикабытын бэрэбиэркэ буолар. Бу икки түгэҥҥэ биһиги былаастарбыт, нэһилиэнньэбит бэлэмнээх буолуутугар. Онуттан ити үлэҕэ биһи билигин үлэлэһэ сылдьабыт. Онуттан эрэнэбит бу биһиги бу докумуоҥҥа сөптөөх быһаарыныы ылан уонна үлэни ыытаммыт сыанабыл ылыахпыт диэн. 2025 сыл саҕаланыаҕыттан тутуу матырыйаалларыгар наадыйа аччаабыт. Бу тутуу эйгэтигэр үлэ бытаарбытынан сибээстииллэр. Маннык көстүү ипотека кредитин чэпчэтиилээх программата үлэтэ тохтообутунан уонна ипотекаҕа бырыһыан ставката үрдээбитинэн таҕыста. Ол эрэн тутуу урбааныгар үлэ тохтообот, биир дойдулаахтарбыт бетону буккуйууга саҥа полимернай эбилиги оҥорбуттар. Эбилик конструкцияны бөҕөргөтөр уонна матырыйаал болдьоҕун улаатыннарар кыахтаах. Саҥа бородуукта маҥнайгы холонон көрүүнү туйгуннук ааспыт. Эти современной строительная химия биһи строительный отрасльга киирэригэр хахахирин строительный отрасльгар киирэригэр олус олус үчүгэй. Биһи билиим боллана 16 этажтаах дьиэлэри тутабыт, онно боллана били именно несущие конструкцияларга сваятта хагалаан, балкаларга, там перекрытияларга и так далее. Онно үчүгэй качестволаах бетонтарга үрдээх туһалаах, потому что боллана холоро боллана именно моростойкаһын уонна прочноһын обеспечивайдыырга били уонна сыанатын түһэрэргэ главное да содержание били цемента кыччатарга улахан туһалаах. Саха сирин акушер бырааһа Зоя Степанова 2 сыллаахха анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы барбыта. Полковой госпиталь 30 киһиэхэ аналлаах эбит эрээри быраастар сүүстэн тахса байыаска көмө оҥороллоро. Зоя Петровна дьонун ахтан төптөрү төрөөбүт дойдутугар төҥнөргө быһаарыммыт. Билигин Зоя Степанова клиникаҕа сиэстэрэнэн үлэлиир, дьонун аттыгар сылдьар. Маны таһынан Зоя Петровна дойду президенэ Владимир Путины кытары көрсүһүүгэ сылдьыбыта. Манна дойду президенэ анал байыаннай дьайыыга кыттар дьахталларга улахан махталын тиэрдибитэ. Мукучу нэһилиэгиттэн Кэбээйи улууһуттан сылдьабын, төрүттээхпин. Идэбин 98 сыллаахха хаалаабытым, акушерканнан Хүрбэччэкэ, хүрбэ сылы быһа үлэлээбитим. Баран кэлбиппиттэн мин кэмсиммэппин. Госпитальбыт аһа легко раненыйдарга диэн этэ, отут. Койкаҕа арыллыбыппыт гынан баран раненый боецтарына элбэх буоланнар сүүсчүккэ киһини принимайдыыр этибит күҥҥэ. Сменаннан, сутканнан үлэлиигин. Онно боецтар холобура ол 100 киһи киирэр түгэнигэр тистабара тахсаммыт көмөлөһөр этибит. Бар үлэлээччибит. Ол эн дежурствон диэн бараммыт ыппаппыт. Саха сиригэр киһи быраабын харыстыыр боломуочуйалаах Сардаана Гурьева анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин кытары көрүстэ. Манна тэҥэ көрсүһүүгэ Аҕа дойду буойуттарын дьиэ кэргэттэрин кэмитиэтин актыбыыстара сырыттылар. Манна байыастар кэргэттэрэ огдооболоро араас боппуруостаах кэлбиттэр. Дөкүмүөн юридическай арыаллааһынтан саҕалаан социальнай өйөбүлгэ оскуола оҕолорун итии аһылыгынан хааччыйыыга тиийэ. Даҕатан эттэххэ, маннык көрсүһүүлэр кэмиттэн кэмигэр ыытыллаллар, кэлбит боппуруостар миэстэтигэр быһаарыллаллар. Көмө бара турар диэн этиэхпин баҕарабын уонна кинилэргэ хаамай оттон ыарахан бэйэлэрин дууһаларын, сүрэхтэрин долгутар бүгүн ыйытыктарын биэрдилэр. Онон күннэтэ холобура оннук киирэр ыйытыктары биһиги эмиэ маннык мунньахтарга эрэ буолбакка телефонунан даҕаны араас ситимнэринэн эмиэ үлэлэһэ олоробут диэххэ наада. Онон бүгүн бу Дьокуускай даҕаны Нам, Амма, Уонна хаамы ыраах бу Аллараа Халыма улууһуттан кэлэн олороллор. Благовещенскай куоракка Саха сирин бастайаана бэрэстэбиитэлистибэтэ 2024 сыл муус устар ыйыттан күүскэ үлэлиир. Сүрүн үлэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйөөһүҥҥэ ыытыллар. Поспредство Амур уобалаһын уонна Уһук Илин атын эргиэндэрин байыаннай чаастарын, маны тэҥэ Кытай уобалас бырабыыталыстыбатын кытары тыа хаһаайыстыбатын, инвестиция, транспорт, логистика проектара үлэлииллэр. Билигин Благовещенскай куоракка Саха сириттэн 700 кэриҥэ устудьуон үөрэнэр. Чөрбөтөт сыллаахха сүрүн хайысхабыт биллэн туран манна анал байыаннай дьайыыга барбыт уолаттар обращениеларын үлэлээһин, кинилэр докумуоннарын, выплаталарын, гуманитарнай көмө оҥоруу. Иккиһинэн, биһиги тас сибээскэ, тас экономическай, культурнай сибээһи Саха сирин сибээһин сайыннарыы, маннааҕы Омурская область, Бурятия, Забайкальский край уонна Хотугу Кытай провинцияларын кытта үлэ. Чурапчы улууһун олохтоохторо, тэрилтэлэрэ, общественнай түмсүүлэр анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга анаан араас көмөнү тиһигин быспакка ыыталлар. Радость оҕо дьоҕурун сайыннарар киин педагога Алевтина Колесова тэрийэр бастыҥ иис диэн улуустааҕы күрэҕэ 14 төгүлүн ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ Хүүрбалта оскуола кыттыыны ылла. Быйыл Аҕа дойдуну көмүскээччилэр сылларынан анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга анаан сахалыы харысхал бэлиэлээх сылаас сибиитэрэлэри тигэн улуус делегациятыгар туттаран ыыттылар. Бу харысхалым булаана Алена Николаевна Тимофеева бэйэтэ оҥордо. Уонна булаана элбэх Бу ырыа элбэх киһи кыттан, 26 оскуолаттан биохонча курдук киһи кытыннаҕа дии, оҕо уонна учуутал. Ону үрдээҕин үөрэбит биһиэхэ маннык кэлэннэр күүс-көмө буолан уолаттарга күүс-көмө буоллун диэн биһи кыра да сэмэй даҕаны туохпутун сибиитэрэбитин ыытабыт. Сунтаарга анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьар уолаттара дьиэ кэргэттэригэр мэлдьи күүс-көмө, өйөбүл буолаллар. Араас хабааннаах үлэ субуотунньуктар тиһигин быспакка ыытыллаллар. Ону тэҥэ бэлиэ күннэри бииргэ бэлиэтииллэр. Сааскы бастакы бырааһынньык кэрэ аҥардарга олус күүтүүлээх уонна долгутуулаах маннык үтүө күҥҥэ анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьар уолаттар эбэлэрин, ийэлэрин, тапталлаах кэргэннэрин улуус дьаһалтата эҕэрдэлиир үтүө үгэстээх. Сэргэх тэрээһиҥҥэ сүүстэн тахса киһи кытынна. Биһи кэмпэндээбититтэн алта уол сылдьар. Билигин биһитини кытары алта уол ийэтэ кииристэ. Бу маннык тэрээһин уопсайынан сылын аайы ыытыллар буолла. Уонна бу маннык ыытыллара биһиги бэйэбит ити илдьэ киирбит төрөппүттэрим даҕаны алуста билээтилэр. Кинилэр билигин буолан ити бэйэлэрин доруобуйаларын көрүнэ сылдьаллар, көрдөрүнэ сылдьаллар. Ону таһынан Бу хахалы тыыннаах баҕайы ыраастаныыга эмиэ сылдьан эрэллэр, онно олус элбэх киһи уочараттаан турар. Саха киһитэ санаатын сааһылыырыгар тууйуллубут өйү-санааны өһүлэригэр аналлаах араас тэрээһин ыытылынна. Холобура, тустаахтар сиэри-туому тутуһуу, куту-сүрү ыраастааһын туһунан элбэҕи биллилэр. Маны тэҥэ сахалыы төрүт таҥаһы тигиигэ анал түмсүү олохтонно. Онон быйылгы ыһыахха мааны таҥаһы тиктэн саҕалыахтара. Конечно, биһиги бу төрөппүттэргэ онно баран өлбүт оҕолоохторго олох хаһан даҕаны ото умнуллубат баас буолар. Ол гынан баран ити улуус дьаһалтата маннык мероприятиелары тэрийэн бу биһиги санаабытын көтөҕөн маннык мэлдьи дьиэбитигэр муучу буолан олорбокко дьон ортотугар сылдьан киһиэхэ кыра даҕаны наада. Онон көтөҕө сылдьаллар ото биһиэхэ олус үчүгэй. Киһи доргуччу ыллаатаҕына уоскулаҥы ылар дииллэр. Маныаха ыалдьыттар хомус тардан, норуот ырыаларыгар тойукка уһуйуллан, уостарын өһүлэн бэртээхэй сынньалаҥ буолла дииллэр. Билиҥҥи кэмҥэ бу саха дьоно бэйэтин итэҕэлигэр наһаа чугаһаата диэммит бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Оното бэйэтин бу итэҕэлин ылынар киһи ордук харысхаллаах буолар буоллаадьы. Ол оното ол тугунан иһиттэр эмит буоллаҕына бу бириэмэ бириэмэтигэр бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттары кытары уонна төрөппүттэрин кытары үлэлиибит, ону ыраастыыбыт. Бу курдук бырааһынньыктааҕы настырыанньаны бэлэхтээн кыһалҕаны тэҥҥэ үллэстэбит. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Бастыҥ кылаас слайдчытын талар күрэхтэһии Дьокуускайга бэҕэһээ саҕаламмыта. Быйыл сүүрбэ педагог кыттар уонна бүгүн иккис түһүмэххэ киирсэр. Ол курдук отут ахсыс нүөмэрдээх оскуолаҕа дьоһуннаах кэпсэтии диэн аһаҕас дьарыгы ыыталлар. Манна кинилэр оҕолору кытта төһө түргэнник биир тылы булан, санааларын үллэстэллэрин ситиһэллэрэ уонна тиэмэни араас өттүн ырыталлара сыаналанар. Куонкурус быйыл кыайыах уһун сылыгар туһуланарынан дьүүллүүр сүбэ аһаҕас дьарыкка өй-санаа уонна патриотическай өттүнэн иитиини көрөллөр. Оскуолам үлэһиттэр көмөлөспүттэрэ, кылаас салайааччылара, иитэр үлэҕэ директоры холбуйааччы көмөлөспүтэ. Ол курдук команда тэринэммит, бэлэмнэнэн кэллибит. Оонньуу көрүҥүн туттабын, группаннан үлэни, беседе, араас интерактивнай оонньуулар методикаларын, проектный үлэни туттааччыбын. Сердце отдаю детям маннык ааттаах улуус таһымнаах күрэх Бүлүү куоратыгар ыытылынна. Манна эбии үөрэхтээһин педагогтара кыттыыны ыллылар, бастаах педагог улууһун чиэһин республикаҕа көмүскүөҕэ. Эбии үөрэхтээһин эйгэтин педагогтар үлэлэрин үрдүк таһымҥа таһаарар сыаллаах күрэххэ уопсайа алта педагог кытынна. Олортон биирдэстэрэ Дьөккөн орто оскуолатын эдэр учуутала Эльза Данилова буолар. Кини 2023 сылтан хомус эйгэтигэр оҕолору уһуйар, бу күрэххэ аан бастакытын кыттар. Уһуннук бэлэмнэнним. Защита программы мин хомус кружогун ыытабын. Олонно оҕолору хайда бэлэмниирбин, хайдах хомуска үөрэтэрбин кэпсээтим. Эдэр специалист буоларым быһыытынан бу маннык күрэхтэргэ дьон хайдах кыттарын, хайдах бэйэтин көрдөрөрүн көрөбүн уонна элбэх опыт ылабын. Куонкурус өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх балаһыанньатыгар олоҕуран ыытылынна. Сүрүн түһүмэҕинэн 25 мүнүүтэ иһигэр аһаҕас дьарыгы ыытыы буолла. Манна кыттааччылар оҕолорго интэриэс тардан профессиональнай дьоҕурдарын көрдөрдүлэр. 2015 сыллаахха кыайыылаах буолбут Егор Малышев быйыл иккис сылын эксперт быһыытынан үлэлээтэ. Хылай хайдан иһиллэр шталлар холоро бэйэлэрин хаҥа идеяларын, хаҥа навыктарын, хаҥа хатабылларын көрдөрөн иһиллэр. Ол интэриэһинэй, конечно, да көрөргө. Онно бэҕэр эмиһин биир хыналыгын холоро уровень төһө уровеннаахтарын, төһө бэлэмнээхтэрин, онно төһө оҕолорго интэриэстээхтэрин. Холоро оҕолорго интэриэскин тардыаххын баҕарар буоллаххына, ол интэриэһин бэҕэр баар буолуохтаах. Ол иһин холоро көрөргө интэриэһинэй, конечно, да, тастан. Ол кыттар даҕаны, эбэтэр тастан көрөр эмиэ, эмиэ туох эбит сыаналыырга наадалаах. Тэрийээччилэр сылын ахсын кыттар педагогтар таһымнара үрдээн иһэрин бэлиэтииллэр. Онтон хоппут учуутал улууһун чиэһин өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэххэ көмүскүөҕэ. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ живописец Иннокентий Корякин Ньургуһун тыллар кырдалыгар диэн саҥа айымньыларын быыстапкатын төрөөбүт дойдутугар Тааттаҕа арыйда. Удьуор худуоһунньук хас биирдии үлэтэ саха киһитигэр ураты чугас, дириҥ ис хоһоонноох буолан толкуйдатар, бэйэтигэр тардар, абылыыр күүстээх. Манна даҕатан эттэххэ, айар киһи аҕата ойуулуур-дьүһүннүүр искусство сайдыытыгар сөҕүмэр кылааты киллэрбит, ойуу тылынан кэрэ эйгэни бар дьоҥҥо анаабыт, тыа сиригэр бастакыннан Таатта Харбалааҕар хартыына галереятын төрүттээбит Иннокентий Дмитриевич Корякин буолар. Мин темам уопсайынан саха дьонун олоҕо-дьаһаҕа, кинилэр олоҕу көрүүлэрэ, ааспыт үйэ дьонноро больше хаддара интэриэһиргэтэ. Уонна Ньургуһун элбэхтэ көстөн ааһар. Уонна хаддара Ньургуһун диэн оттон сырдыка тардыһыы сааһы күүппүт саха дьоло иһин барыта онно хаддара мунньуллан көстөр диэн Дойдуга таптал ол ии биэрэр. Онно олорбут олохпут, өбүгэлэрбит биэрбит опыттара иһин барыта дьэ мунньуллан. Хаамай худуоһунньука ыарахан диэн бу илиигэр тутан хаалаһан. Уонна выставкалааһын. Саха норуодунай суруйааччыта Василий Егоров-Тумарча тоҕуһун сааһынан литература түмэлигэр истиҥ иһирэх көрсүһүү буолла. Кини уус-уран литератураҕа ураты суоллаах суруйааччы быһыытынан киэҥник биллэр. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Өрүһүнүү олох ситимэ кырыыстаах таас биһи Аар Дархаммыт норуот суруйааччыта Василий Егоров Тумарча айымньылара сиэрдээхтик олорорго күөҕүнэн суугунуур айылҕаны харыстыырга угуйаллар. Кини 90 сааһын томточчу туоллар даҕаны айар үлэ ухханыгар уйдаран уус тылынан ойуулаан үрүҥ кумааҕыга түһэрэр. Олимпиада чемпиона Павел Пинигин туһунан Улахан роман. Онон бу кэҥэтиибиттэн кини төрүттэрин ырытан, онон балайда киэҥ оҥостук ону киллэрэбит. Норуот талааннаах суруйааччыта идэтинэн инженер-геолог, Индигирдээҕи экспедицияҕа сылдьан баран геология салалтатыгар үлэлээбитэ. Ол иһин айымньыларыгар промышленность туһунан иҥэн-тоҥон суруйар. Онтон «Өбүгэ тыына» романыгар уоттаах сэрии кэмигэр чурапчылар Кэбээйигэ көһөрүллэн эрэйдэммиттэрин, хоргуйбуттарын дьиҥ кырдьыгынан арыйар. Көрсүһүүгэ Чурапчыттан биир дойдулаахтара кэлбиттэр. Ол улуус таһымыгар научно-практическай конференция ыытыллыаҕа. Онно буоллаҕына биһи түөрт суруйааччылаахпын, норуот суруйааччыта. Кинилэргэ управление культуры иһинэн эмиэ инник дьаһаллар былааннааллар. Тумарча күн сирин көрбүт дойдутун олус таптыыр буолан кэргэнинээн Чурапчыга тахсан сүөһү-ас иитэн тыа хаһаайыстыбатын сайыннарбыта, онно суруйааччылар өрүү быһа ааспакка сылдьаллара. Бэйэтэ хотоҥҥо сүөһүнү көрөн, һааҕын күрдьэн, аһатан-сиэтэн тыа киһитин быһыытынан олорбуттара. Ол оннук олорбут, оннук олоҕу бу бэйэтинэн билбит араската суруйааччы суоҕа буолуо. Литература түмэлигэр Тумарчаны 90 сааһынан эҕэрдэлии дьон-сэргэ өрө көтөҕүллэн муһунна, чэгиэн буолан өссө да үүнэр көлүөнэҕэ кэрэхсэбиллээх айымньыларгын анаам, ыллыктаахтык сүбэлээ диэн баҕаран туран махтал суруктары туттардылар. Екатерина Мосова, Виктор Дичковскай, Чекускай. Дьону көҕүлүүр сыаллаах аһаҕас аан күнэ Ньурба куорат Кыталык култуура киинигэр тэрилиннэ. Үһүс көлүөнэ оскуолата киин иһинэн үлэлээбитэ ыраатта. Манна саҥа аҕам саастаах куорат олохтоохторун ыҥыран билиһиннэрии үлэтэ барда. Быыстапкаттан саҕалаан араас маастар-кылаастар ыытылыннылар, кэлбит дьон дуобат, саахымат да оонньоон аралдьыйда. Бу маннык тэрээһин аҕам саастаах дьон бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран, дьиэҕэ бүгэн олорбокко, уопсастыбаҕа тахсар, сайдар, саҥа сатабылы баһылыыр баҕаларын өйөөһүн буолар. Культура кииҥин чэрчитинэн бааллар, ол онно уруккуттан отон биһи өйдүөхпүтүттэн фольклор кругуга баар, хореография, вокал уонна оттон били бэйэ оҥоһуктар. Норуот маастардара көҕүлээннэр, бээлэрэ мастер-класс биэрэннэр үөрэтэллэр. Онон мин санаабар оттон аҕам хаастаахтары эдэрдэ пенсионердар интэриэһиргээн дөссө даҕаны кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Абый улууһа муус устар бэстибээлгэ кытта бастакыннан кэллэ. Хамаанда бэстибээлгэ кыайар-хотор санаалаах кэллэ. Муус устар бэстибээл финалыгар быйыл 3 тыһыынча кэриҥэ киһи кыттыаҕа, оройуоннарга бэстибээл сүүмэрдиир түһүмэҕэр 8 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылбыт. Санатар буоллахха, муус устар бэстибээл 2 тыһыынча 21 сыллаахтан ыытыллар, быйыл бэһис төгүлүн талааннаах ыччаты түмүө. Ааспыт сылга бастыҥ ыччаттаах оройуонунан Горнай улууһа ааттаммыта. Щелкунчик испэктээк Судаарыстыбаннай опера уонна балет тыйаатырыгар туруо. Бу саҥа испэктээги Арассыыйа үтүөлээх артыыһа, тыйаатыр сүрүн балетмейстера Екатерина Тайшина туруорда. Манна бары билэр матыыптарбытын аныгылыы, саҥалыы тыыны киллэрэн көрдөрүөхтэрэ, остуоруйа абабылаҥа хас биирдии көрөөччүнү испэктээк саҕаланыаҕыттан абылыа. Бу күннэргэ тыйаатыр премьераҕа бэлэмнэнэр, испэктээк муус устар 24, 25 күннэригэр көстүө. Саха Республикатын наукатын кыра академията искусствоны сэргиир кэнчээри ыччакка ураты кыаҕы биэрэр. Искусство классическай үҥкүү хайысхатын ситиминэн хореография проект бу сайын Горнайга үлэтин ыытыаҕа. Бэс ыйын уоһэтте күннэриттэн хүрбэ алтатыгар диэри Горнай улууһун Бэрдьигэстээхтээҕи оҕо искусствотын оскуолата дьоҕурдаах оҕолору тардар киин буолуоҕа. Манна хореографическай искусствоҕа анаммыт суолталаах үөрэх программата тэриллиэҕэ. Дьарыктары Дьокуускай куораттан Посельскайдар ааттарынан саха балетнай оскуолатын уопуттаах преподавателлэрэ хореография эйгэтин бастыҥ специалистара ыытыахтара. Биһи үөрүүнү кытта сөбүлэспиппит, потому что биһиэхэ Горнай улууһугар балетнай школа диэн былыр-былыргаттан биһиги Дьокуускай эрэ куоракка бардахпытына балет искусствотын көрөбүт, ол иһин буолаттан преподавателларбытын сыл аайы кинилэри кытта үлэлэһэммит. Араас курстарга ыытабыт, кинилэр баран эбии үөрэнэллэр. Бырайыак программатыгар үҥкүү эйгэтэ диэн балет историятын уонна уратытын туһунан элбэх интириэһи билэргэ көмөлөһөр киирии лекциялар, ону таһынан классическай үҥкүү уонна үҥкүү этюдтара диэн балет гимнастикатын элэмиэннэрин уонна хамсаныыларын баһылыырга, классическай үҥкүү эрчиллиитин үөрэтэргэ, толорууну чочуйарга уонна концертнай үҥкүү нүөмэрдэригэр бэлэмнэниигэ анаммыт практическай дьарыктар ыытыллыахтара. Мин биһиги душига үөрэнэбит танцыга икки сыл элбэх күрэхтэһиилэргэ сылдьыбыппыт, миэстэлэспиппит. Үҥкүүгэ сылдьарбын сөбүлүүбүн уонна өссө элбэх үҥкүүлэри үөрэтиэхпин баҕарабын. Сайын балет лагерын арыллары онно олус сылдьыахпын баҕарабын. Балерина буолан көрүөхпүн баҕарабын. Хореография ситиминэн бырайыак Саха сирин эдэр дьоҕурдаах оҕолоругар балет эйгэтигэр бастакы хардыылары оҥорорго, айар кыахтарын арыйарга уонна идэтийбит педагогтартан сыаналаах уопуту ыларга ураты кыаҕы биэриэҕэ. Аида Ноговицына, Иван Слепцов, Горнай. Саха сирин сэттэ спортсмена Европаҕа мас тардыһыы чемпионатыгар кытта барарга Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирдилэр. Быйылгы Европа чемпионата Грузия Схалтуба куоратыгар муус устар хүрбалта хүрбэ күннэригэр буолуо. Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар 60 киилэҕэ Владимир Баишев, 40 киилэҕэ Евгений Удин, 75 киилэҕэ Валерий Никаноров, 9 киилэҕэ Владимир Никитин, 125 киилэҕэ Эрчим Баппаҕай. Онтон дьахталлартан 55 киилэҕэ Валентина Суханова, 85 киилэҕэ Саина Сивцева киирдилэр. Ааһан эрэр сэрэдэ күн сүрүн соннар этинник, биэриини салгыы сэмсэ тыл рубрика хэтэрэр чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн. Республиканецтар уонна демократтар бу аан дойду политикалыгар туох уратылаахтарай диэн ыйытыкка маннык хоруй биэриэхпин баҕарабын. Урут эппитим курдук республиканецтар прагматиктар, реалистар аан дойду араас өҥүнэн ити тырымныырын кинилэр өйдүүллэр уонна толкуйдууллар. Онтон бу демократтарбыт идеалистар аан дойду барыта Америка курдук буолуохтаах диэннэр кинилэр этэллэр. Демократияны киһи быраабын кинилэр бу былаах оҥостоллор. Трамп кэллэ кэлээт бу USAID диэн бу агентство США по международному развитию диэн тэрилтэ баар этэ. Ол тэрилтэни хапта, киһи бөҕөтүн ууратта. Илон Масканы ыҥыран ылан баран дьэ бу тэрилтэ харчыны хайдах барыырын диэн хастарда. Тэрилтэ сайтыгар баччаттан баччаҕа диэри малгытын-халгытын ылыҥ диэннэр суруйбуттар эбит. Тэрилтэ сайта сабыллан турар. Бу тэрилтэни өссө 1961 сыллаахха тэрийбиттэр. Сыл аайы бу Америка бюджетыттан 1 бырыһыан барар эбит. Бюджета 50 миллиард долларга тэҥнэһэр. Уонна бу уонча тыһыынча үлэһиттээх сүүстэн тахса араас дойдуга үлэлиир эбит үс ыйытпыт. Чахчыта бу СПИДы утары эбэтэр вакцинацияҕа быһыыга син үлэни ыыталлар эбит. Экономикаҕа уонна бу тыа хаһаайыстыбатыгар көмөлөһө сатыыллар эбит. Ол быыһыгар, холобура, Амазонияҕа тыаны харыстаабыттар диэн баар. Олохтоох омуктарга эмиэ көмөлөһө сатаабыттар, онно баар омуктарга диэн суруйбуттар. Былырыын 23 миллиард доллары бараабыттар дииллэр. Ол эрэн Маск бэрэбиэркэтин түмүгүнэн чахчы интэриэһинэй чахчылар тахсан кэллилэр. Холобура, Колумбияҕа трансгендернэй опера туруорарга хаччы ыыппыттар. Перуга эмиэ оннук темалаах комикс оҥорбуттар. 2 миллион долларга Гватемалаҕа кимнээҕи эрэ операциялаабыттар. Бу дьон эр дьон туохтарын эрэ харбыйан дьахтар буолбуттар быһыылаах. Улица Сезам диэн биэриилэргэ 120 миллион доллары Иракка бараабыттар. Египеккэ туризм хайдарыгар 6 миллион доллары бараабыттар. 8 миллион доллары ханна эрэ Лесотаҕа бобуулаах экстремистии ылгыбытыны өйүүргэ ыыппыттар. Молдавияҕа быыбар буолбутугар пропагандаҕа 32 миллион доллары бараабыттар. Улахан иһит салааһыннаах дииллэр. Бу USAID харчытыттан тииһинээччи эмиэ бэрик ылааччы элбэх быһыылаах диэххэ, баҕар опера туруорабыт диэн бараннар чахчы баҕар сиэптэрэр уктубуттара буолуо, биитэр кимиэхэ эрэ бэрик биэрбиттэрэ буолуо. Биитэр ити сыуруу туох эрэ кистэлэҥ операциятыгар ыыппыт да буолуохтарын сөп. Бу USAID сурууну кытта сибээстээх диэннэр уруккаттан суруйаллар, кэпсииллэр. Демократияны тарҕатабыт диэннэр сылтананнар, судаарыстыба ис дьыалатыгар бу нөҥүө, USAID нөҥүө орооһуллар. Холобура, Кубаны утары үллэспиттэрэ биллэр. Россияҕа 1992 сылтан 2012 сылга диэри бу тэрилтэ көҥүл үлэлии сылдьыбыта, онтон биһи кинини холдьоҕон турабыт. Билигин ити иноген аатырбыт тэрилтэлэрбитин ити ЮСАИДтэр эмиэ үбүлээн олороллор эбит. Азербайджаҥҥа, Колумбияҕа эмиэ баарын үүрбүттэр. Трамп хаччытын ааҕар мээнэ-мээнэ бычыгыраппат киһи. Ол эрэн ити Госдеп анныгар билигин ити тэрилтэни укта. Ол аата иһин биир сымнаҕас күүс политикатын бу киһибит эмиэ салгыыра буолуо. Ол гынан баран мээнэ-мээнэ оннук-маннык операҕа туох эрэ трансгендернэй